So hello viewers, apni khan ke moi la channel te welcome kuri ase, aru apni khan thumbnail te sa nishina, prorom para last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurina bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Viewers, first important sector develop hobo lage, kile mane itu area tu bishi important ase. Itu tu ase agriculture sector. Apni khan screen te sabo pari ase agriculture sector. To itu agriculture sector te moikhan kisan khan, farmer khan, tahan ke alag alag scheme khan dibo lage, tahan ke enika faida khan di kena, tahan ke importance di kena, tahan ke grow kuribo dibo lage, aru tahan ke market provide kuribo lage. Local farmer khan ke market provide kurile, tahan tahan la products khan, tahan tahan la itu vegetables khan, fruits khan, ki ki hoile bi tahan sell kuribo paribo, aro economy ke tahan contribute kuribo paribo. Itu ekta important area ase. Itu Government of Nagaland sai dile bishi bhal hobo. Kile mane itu area tu nasaile tu Nagaland la future tu dark ase, aru Nagaland la future tu ekta wrong side te jai jabo. Itu karne Nagaland te local farmers khan, local vendors khan, vegetable sellers khan, tahan ke opportunities dibo lage, aro in the meantime tahan ke opportunities dia tu hoile tahan bi accept kuribo lage. Ekta so opportunity accept na kurina tahan na kora hoi jai, neglect kore, itu tu bishi wrong ase. Itu karne tahan ke opportunities dia hoile aru tahan accept kuribo lage koina itu apni khan ke moi first point janai di ase. Second tu hoile road and construction, road department khan aro highways khan, itu bishi important ase. Kunba kunba area khan te roads khan tu bishi bhal ase, itu tu appreciate kore. Hoile kunba area khan te tu road bishi kacha ase, like black topping dhali de aro olop olop pathor khan tu fill kuri de, itu tu bishi galti ase. Government khan tu ki kuri ase? Government khan tu tahan la itu kam tu hoile tahan neglect kuri ase. Tahan tu hoile black topping kuri dibo, normal black topping kuri na tahan itu manu khan ke, public khan ke dhukai di ase. Itu tu bishi biya kam ase, aru itu tu public khan ke dhukabo nalage, itu tu bhal nai. Black topping kuribo, pathor fill kuribo, balu, cement, sand, gravel khan dhali dibo, itu tu kam nathaka hoise. Itu karne ekbar pura bhal pura banaile bhal ase. In the meantime, town area khan te drainage system bhal pura banaile, pani adam te flood hoi jabo koina outlet bi dibo lage. Outlet na dile tu tahan pani tate circulate kuribo aru tate flow kuri thakibo. Itu karne itu second sector bi bishi important ase Nagaland te development ahibo karne. But just itu sector te focus na kurile Nagaland la future tu dark hobo aru Nagaland te development aru prosperity nahibo. Kile mane prosperity and development ahibole bishi needed ase, bishi important ase, itu tu ahibo lage. Third important sector ase education sector. Education sector bi bishi development lagi ase. Hoi, compared to other state, moikhan la state tu education sector te kunba side te tu bhal bi ase, kunba side te tu lag behind bi ase. So itu means tu moikhan aro education sector te vocational training khan bi increase kuribo lage, aro moikhan skill based activities khan bi conduct kuribo lage, aro moikhan free free scheme khan to the poorest aro needy student khan ke bi dibo lage, aro tahan ke moikhan felicitate bi kuribo lage aro award khan bi dibo lage. Compared to Assam, Assam te tu hoile tahan class 12 pass hoile, 10 pass hoile tahan ke scooty de, aro tahan ke tu award khan bi de, like smartphone khan bi tahan ke di ase. Hoile bi Nagaland te tu pass hoile ekta gift token, just ekta 1200 cash di kena khotom hoi jai, aro tahan ke future te etu pahuri jai. Eneka hobo nalage, tahan la record bi future karne rakhibo lage, aro tahan ke bi eneka gifts khan, eneka tahan ke gift hamper khan, tahan ke award bi dibo lage. Apni khan bi bhabi sabi, kunba student khan apni khan eneka etu thik thakile apni khan comment section te janai dibi, dibo lage na nadibo lage. Maiki khan ke specially ekta ekta scooty dile, sosta, iman dam nohoile bi sosta ekta scooty dile bishi bhal hobo. Tahan tahan la higher secondary pursue kuribo paribo, tahan bishi dur location khan te bi college thakile tahan jabo paribo, travel karne bi aro transportation karne bi tahan la poisa khan tu save hobo koina. Etu bi ekta important sector ase. But just etu sector bi develop nohoile Nagaland la future tu dark hobo koina third update te moi etu janai di ase.